Dok, kenapa ya anak sering batuk sampai muntah lendir? Hai Moms and Dads, jadi kalau untuk anak-anak, dia batuk dan muntah lendir itu disebabkan oleh karena produksi lendir pada saat anak tersebut sakit batuk atau pilek itu sudah terlalu banyak. Sehingga anak tersebut kesulitan untuk mengeluarkan dahak dan lendir tersebut. Dan salah satunya cara mereka untuk mengeluarkan lendir tersebut adalah dengan cara memuntahkan lendir tersebut. Terima kasih.